Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Banmandum pujoe mari saban-sabe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keuseuhatan, keuseumpatan keu geutanyoe banmandum sehingga ulôn Tuan Walid Aceh ka dapat hadir di hadapan droe-droe pendengar setia Radio SCK Cempala Kuning 101,7 FM Aceh Timur dalam acara biasa, yaitu Koh Lipah Pula Lipah, pucôk jih reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhiem balah nibak SCK. Oke, rakan setia banmandum, lagée biasa nibak malam nyoe hana tuwoe geutanyoe óh lheueh pujoe, tapi seulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meunan cit keupada keuluwarga, para sahabat banmandum nyang ka seiring bahu seiring langkah dalam neutegakkan kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Selanjutnya, penghormatan kamoe nibak malam nyang mulia raya nyoe kepada Bapak Bupati Aceh Timur dan banmandum jajaran droeneuh nyan. Meunan cit hana tuwoe lôn penghormatan. Sehat, mudah-mudahan cit beuneubri sehat sabe-sabe, ka nyo. Oke, lagée biasa bék tuwoe kaya na tanyoe acara Koh Lipah. Koh Lipah, Pula Lipah, reubah dalam paya. Beutôi. Meunyoe hiem nyoe hana jeuet lôn peuglah, sampai poh 12 ulôn jaga. Ya, ni cukup bereh password, ya kan? Jadi bék ban han jeuet lôn peuglah, bagah-bagah di lam tika. Pane na cocok meunan password, ka nyo? Nyoe password gantoe, nyoe lagée password kaya na kheun. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peuglah, nyoe lôn reu'ah sampai poh 12 teutap lôn jaga. Ha, meunan. Nyang beutôi ka nyan lé. That bereh, bereh kaya na rupa jih bak gola password ka nyan lé. Kaya na. Ya. Bak droeneuh na ujeuen malam nyoe? Insya Allah, boleh. Na brat? Kan brat tanyoe mangat bak peugah, boleh. Oh, meunyoe hiem na. Nyoe lôn tanyong tanyoe, bak droeneuh na ujeuen malam nyoe? Oh. Hana ujeuen? Hana. Ya, nangka gula apa je hana ujeuen malam nyoe? Pat daerah hana ujeuen malam nyoe? Teupé batée hana ujeuen, meusanyoe lôn mantong lôn jak lam ujeuen bulut. Neupeugah droeneuh hana ujeuen, kiban cara jih teubiet u luwa jeuet u luwa lé tiga. Nyoe ka pirang. Ah, nyoe ka pirang jeuet sabab lôn tanyoe kan dari di Cut lôn jak keunoe u Idi Rayeuk. Jadi ujeuen lôn maka jeuet teulat bacut trok. Ya. Ya. Oh, meunan. Oke, good. Teupin batée. Han, kaya na. Ya. Droeneuh peunelpon pertama nibak malam nyang mulia raya nyoe, ka nyo? Ya. Ah, takirém saleuem ilée keu banmandum warga Teupin Batée nyang na neudeungoe radio bak malam Jumat nyang leupie meusab-sab di troh lam dada meunan nyoe, ya kan? Cukup brat leupie dari bunoe poh mugreb berarti ujeuen sampai antak nyoe mantong ujeuen. Oke. Kaya na. Ya. Na saboh hiem tinggai Jumat nyang ka u likot. Ah, nyan neupeujiôh bacut ngon radio lôn kalon lagée su heli empat lapangan. Jiôh malée, cuma ya pakon, cuma nak. Ha, kan meunyoe jiôh jeuet, pokok jih bèk hana mangat geudeungoe lé pendengar yang setia tu kan. Meucie-cie su HP, diganggu frekuensi pendengaran warga. Oke. Nahim tinggai malam Jumat nyang ka likot, moto ijo peugöt jalan. Trok moto mirah reuloh jalan. Ban trok moto putéh sare rot lam jurang. Ya. Nyang hana salah walét ubat jamok. Ubat jamok. Peue jeuet teuma ubat jamok? Hai, ubat jamok kan warna ijo. Kalau nyan apui kan warna merah, kan ilok jalan. Man ban ka trok Abang Haji kan putéh kan abéh rot lam jurang mandum. Oh, bereh, bereh, bereh. Carông ka na, bereh, bereh. Nyan ka pasti, nyan hana pat dawa lé. Ka abéh neubi penjelasan mandum, hana pat meudawa lom. Nyan barangkasoe hanjeuet dawa lé. Oke, ka na. Ya. Nyan ka urusan droe laju meulayeue hi meutelepon. Nyang keu nyan, terlalu toe ataupun na neupeudek radio meugabong ngon su HP, jadi mutu ci, ci, ci. Neupeuleueh radio lé sementara meunyoe deuh su HP keunan ataupun neuteubiet droe meujiôh bacut. Ya, ya. Ya, nyoe ka lagak. Jadi meunoe lé. Nyo. Ya. Dah meuhi boleh? Insya Allah, silakan. Laôt ni blang pé. Laôt ni? Blang pé. Blang pé. Ya. Berarti laôt ni blang pé. Ya. Oke, siat beuh. Laôt ni blang pé. Kiban lom? Biléh pajoh ma. Biléh pajoh ma. Ya. Biléh peue piléh? Iléh, iléh. Iléh. Ya. Iléh pajoh ma. Di meulasah geupeudong huköm. Iléh pajoh ma. Di meulasah geupeudong huköm. Bak ujong jarôm geuduek ulama. Nyan nyang ka gura. Teutôp leuboh ulama bak ujong jarôm geuduek. Di meulasah geupeudong huköm. That gura hiam meunyoe. Geupeudong huköm. Ya. Bak ujong jarôm geuduek ulama. Ya, boleh. Bak geuduek ulama. Titik-titik apakah itu, kan? Ya, ya. Okey, baik, lain peulon-peulon, pendengar dengar lagu lah saat. Ya. Apa jawaban jih, Kak? Ureueng beuet? Bang. Uji meunan? Di meulasah geupeudong huköm kan nyang tu kan keudua tu. Bak ujong jarôm? Bak miet. Di mutu ureueng. Mai likot nyan kiban muphom nyan. Laôt, laôt. Nah, meunoe nyan bahasa nyan walek kan, geukheun iléh pajoh ma nyan kan, keuntana segala macam hai nyan. Ya, cuma bahasa nyan saja. Oh, meunan, nah? Ya, walek untuk nyan ureueng peugah. Miet mantong sah cit. Ah, berarti nyan memang hiem, ah? Kiban? Ilôn hana deungoe nyang hiem nyan. Hiem jameun bak nek-nek tanyoe. Ah, kan, engke. Pokoknya nyang ka tapeugah droe, tapeugah lé nek droe kan? Meunyoe tapeugah lé nek leubeh göt, meunyoe tapeugah nyoe ka masalah han kan? Kan, masalah dengan meunyoe hanjeuet, boleh meunyoe han sah, nyan ka teubiet ka beujadah. Kan sah, nyan beukah han sah man kan? Man engke, ilôn han talôn deungoe, laôt ni Blang pé. Blang pé, iléh pajoh ma. Ha kan? Nah, itu man kan, talo-talo jih segala macam kena. Tak betul, ha. Ha, di meulasah geupeudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama. Ya, ni ureueng peugah nek tentang tahjud wali. Peugah ureueng duek balik kan leubeh gét lom. Bak ujong jarôm geuduek ulama. Tahjud. Gét, gét. Okey. Terima kasih Kak Yana yang na di seputaran Teupin Batée. Hiem droeneuh malam nyoe laôt ni blang pih. Iléh pajoh ma. Di meulasah geupeudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama. Apakah itu? Keu nyan meunan. Oke, terima kasih Kak Yana. Oh, ma hana peuék mik lom. Aduh, lôn hana peue lagi. Terima kasih Kak Yana yang na di seputaran Teupin Batée nyang ka lheueh geuhiem lé gobnyan, laôt ni blang pih iléh pajoh ma, di meulasah peudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama. Nyan meunan, Kak? Ya. Oke, gét. Terima kasih, salam keu rakan-rakan, keu syedara banmandum nyang na di seputaran Teupin Batée. Ucapan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih geutanyoe ucapkan kepada penelpon pertama geutanyoe nibak malam yang mulia raya nyoe, yaitu Kak Yana di Teupin Batée. Salom di likot Kak Yana. Saleuem keu rakan-rakan, keu syedara banmandum, keluarga Idi Cut khususnya nibak malam nyoe. Saleuem istimewa keu banmandum pendengar setia SJK nyang ka sedia mengikuti acara Hiem Aceh dari thon keu thon, buleuen keu buleuen, Jumat keu Jumat. Nyang tieb-tieb Jumat, insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue, geutanyoe na sabe-sabe hadir di studio jeuem poh 10 sampoe deungon poh 12 teungoh malam, yaitu dalam acara Koh Lipah Pula Lipah, Pucôk Jireubah U Dalam Paya. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peuglah, ulôn meureuôh-reuah, lôn meujaga sampoe poh 12 teungoh malam. Nyang kheun Kak Yana bunoe, ya leh. Oke, rakan sahabat nyang setia banmandum. 0853, 0853 2200 3353. 0853 2200 3353. Nyan untuk neutelepon bak Radio Suara Cempala Kuneng Aceh Timur. Ha, rakan setia. Meunyoe neuneuk kalon atau neudeungoe hiem-hiem nyang ka u likot malam-malam Jumat nyang ka u likot, padum-padum malam Jumat nyang ka u likot nyang kadang ingin neuneuk puta ulang, jeuet neulop bak Walid Aceh Official YouTube. Ha, hinan na hiem-hiem nyang ka lheueh geutanyoe hiem nyang ka u likot. Mudah-mudahan jeuet neupakèk keu hiem-hiem ukeue, insya Allah. Ya leh. Bèk tuwoe beuh, Walid Aceh Official. Ya, channel YouTube Walid Aceh. Rakan pendengar banmandum, bèk tuwoe 0853 2200 3353. 0853 2200 3353. Ya, rakan sahabat, ka na hiem di studio bak malam nyoe, yaitu Laôt Ni Blang Pé, Iléh Pajoh Ma, di Meunasah geupeudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama. Ho ka ahli-ahli dalam bidang hiem. Contoh jih na Bang Hamid mungkin di Gunong Geurdong nyang teungoh neudeungoe hiem nyoe atawa gohlom neudeungoe. Meunan cit na Abu Seumangat kadang di Gunong Buloh. Na Teungku Mustafa ipat di Sampoe Niep. Ya, nigak nyan pih macam hiem na bak gobnyan, ya leh. Hana tuwoe lôn keu aneuk gampông Bang Silet dan Bang Hatim Senso nyang na di seputaran Peureulak dan rakan-rakan laén nyang na di Abu Nek, di Cut, Ayah Nek di Banda Alam. Pokok jih nyan bagian nek-nek nyang ka tuwoe lôn lé kan balek peugah. Pokok jih nyan meunyoe na deungoe malam nyoe, nyoe hiem nyang ka na di studio, yaitu Laôt Ni Blang Pé, Iléh Pajoh Ma, di Meunasah geupeudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama. Soe nyang na sudi untuk jak jaweueb hiem nyoe, jeuet neutamong di 0853 2200 3353. 0853 2200 3353. Rakan sahabat nyang meutuwah, nyang meubahagia. Oke, geutanyoe cuba angkat penelpon selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deungon soe nyoe leumah, Bang? Dengan Panglima Tibang. Panglima Tibang, Rantau Panyang. Rantau Peureulak. Rantau Peureulak. Pokok jih ka na rantau. Ka na rantau. Ka na rantau Seumanah Jaya. Iya, Panglima Tibang, Rantau Peureulak, Seumanah Jaya. Kiban na ujeuen na rantau Meulayu? Oh, malam nyoe hana trok keunoe lé. Hana? Hana. Peue jeuet, Man? Oh, hana trok keunoe, nyang na trok keunoe, di raya balek. Pajan nyan? Yo, teungoh banjir nyoe. Na brat? Alhamdulillah, brat beutôi. Na na ié nan? Na keuh Aek Takue. Aek Takue nyan jalan lintas. Saleuem dari Panglima Tibang. Hana, nyoe malam nyoe lôn seungoh that sidroe lé lokasi nyoe. Dam din jaroe keunoe meupakai raya keuh lé. Wah, nyoe mungken kadang singoh meulangkah di keunan lah, Widi. Singoh, ha? Jih singoh meunyo meulangkah keunoe meurumpok ngon Walek. Walek ka kudagang lé nyoe nah. Oh, ka beutôi, ka baroe ka na. Oke. Oke, oke, terima kasih. Saleuem jih keu rakan-rakan keluarga nyang na di seputaran Rantau Panyang Peureulak, berhati-hati karena ka keadaan banjir. Amin, ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rakan setia banmandum, cukup sayang warga geutanyoe nyang ke daerah Seumanah Jaya, Seumanah Jaya, Beurandang, mungkin daerah Krueng Tuan cit. Geupeugah lé rakan saat nyoe lé Panglima Tibang, hideh ka banjir, geupeugah kan. Mam nyoe droeneuh na deungoe-deungoe radio, waspada mantong, kadang-kadang cit trok ié bak droeneuh nanti. Meunyoe ya ateueh bukét hana peue-peue. Nyang rumoh toe-toe binéh krueng mantong, waspada tentang banjir, kadang-kadang teungoh-teungoh malam di ié rayeuk kan. Persiapkan fisik dan alat-alat untuk keselamatan anda sendiri. Oke, terima kasih rakan setia Panglima Tibang Rantau Peureulak nyang ka neucuba peuglah hiam kayana saat nyoe laôt ni blang pé, iléh pajoh ma, di meulasah geupeudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama, geupeuglah geuh nyan boh u. Lé geupike nyang kareuna u ulama juga. Kon meunan Panglima Tibang, oke lé. Ha, bèk, nyang bèk putus asa, walaupun kon meunan, insya Allah, untuk satu watèe geupeuglah lé kayana, kareuna kiban hiam nyan. Ka nyan lé. Oke, selanjutnya salam nyang na di likot kayana, mungkin syedara geutanyoe nyang na di seputaran Panton Labu kadang, atau nyang na di rantau, di arah keunoe, meunan cit nyang na di Simpang Ulim, di Cut nyang ingin hubungi bak Radio Cempala Kunéng, 085322003353, rakan sahabat, silakan. Na di sinan, soe nyang biasa jaweueb hiam lagèe-lagèe nyoe dah. Mungkin Bang Atim Senso. Ya, nyang na di seputaran Peureulak cit. Na ingin jaweueb hiam kayana atau na Dek Nuri kadang di bagian Peudawa. Dek Nuri ka trép ka hana tom deuk atau na gadis Rembulan nyang sama-sama kaum hawa ni kan ci neupeuglah hiam dari Kak Yana di Tipin Batèe. Laôt ni blang pé, iléh pajoh ma, di meunasah geupeudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama. Soe na uji, silakan. 085322003353. Dang-dang tapreh peunelpon seulanjut jih. Iklan lé bacut. cempalakuneng.acehtimurkab.go.id bagi rakan-rakan yang ingin dengar streaming. Kadang-kadang hana radio 101,7 FM, jeuet neubuka lewat HP di cempalakuneng.acehtimurkab.go.id. Meunan cit, meunyoe nyang na HP cilét-cilét, kadang jeuet neudownload aplikasi di LPPL Radio Suara Cempala Kuneng Aceh Timur. Nyan langsung aplikasi, meunan lé neudownload, ka itamong aplikasi, neuteuga laju, buka langsung su wallet Aceh keunan bak HP droeneuh laju ipo. Tu na deungoe hiam bermacam-macam, na hiam keuneubah indatu geutanyoe nyang akan geusampaikan oleh fan-fan hiam Aceh nyang elit-elit nibak malam nyang mulia nyoe. Oke lé. Oke, rakan sahabat, na dua droe peunelpon geutanyoe nyang geujak cuba mungkin ataupun jaringan kureueng memuaskan. Hanya sebentar saja, dua go tulalit, putôh gohlom sempat lôn angkat rakan sahabat. Nyang na reuncana neuneuk telepon lom, silakan di 085322003353. Oke, rakan pendengar banmandum, pat mantong droeneuh beurada, lagèe biasa di geutanyoe dang-dang na peunelpon. Tadeungoe dilèe meusaboh lagu nyang mangat di beunak hati geutanyoe, ya kan? Meunyoe beutôi-beutôi na telepon nyoe, geutanyoe beutelepon lé bèk lé deungoe lagu, bah. Halo, assalamualaikum. Tekan 1 atau 3 atau 5. Mohon maaf, di sini tidak ada nomor. Meunyoe yue tekan 1, 3 atau 5, nyoe hinoe hana pat deungon karena hana leumbôi. Ya, meunan. Nyoe hinoe keu HP biasa, HP luar biasa, hana leumbôi. Hana pat deungon, Kak atau Abang nyang neutelepon, yue teukon 1, 2, 3 atau 5. Meunan cit dibebankan biaya kepada pemerintah, pane na hinoe. Nyang meunan biaya kepada pribadi anda. Oke, tadeungoe ilée saboh lagu dangdut Aceh, Yeni Susan. Jih nyan lagu nyoe, sang mangat. Nyan hana mangat, tateuk takalon laén. Oke, lagu dangdut Yeni Susan, Ridha Allah. Selamat menyaksikan. Oh ya, rakan setia, bèk tuwoe beuh, bèk tuwoe meunyoe memang na neudeungoe him-him Aceh nyang ka ka u likot, jeuet neulop di YouTube Walid Aceh Official. Di sinan na him-him geutanyoe bandum. Óh lheueh nyan bèk tuwoe neu-subscribe dan like, komen beserta share supaya channel Walid Aceh bagah berkembang. Terima kasih. Beres, beres. Oke, rakan-rakan YouTube nyang na neu-live, nyang na neuikot live Walid Aceh. Teurimong geunaséh ateueh bantuan droeneuh untuk tapeumaju channel saban-saban. Mudah-mudahan channel geutanyoe mandum-mandum maju dan terus berkembang. Terima kasih. Bèk tuwoe, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, rakan ya. Deungon ridha Allah, tanyoe jan deungon ridha Allah. Oke, terima kasih. Assalamualaikum. Oh, mak ka tapeumaté para-para bola, geupeumaté HP, kok brat kecewa. Rakan setia yang berbahagia, meunyoe neutelepon, teleponlah dengan yang sebenar-benarnya telepon ya. Sayang rakan-rakan geutanyoe teungoh geudeungoe lagu, ka lheueh peumaté lagu untuk lôn teurimong telepon. Oke, 085322003353 lagèe biasa yang ingin bergabung atau yang ingin neupeuglah him dari Kak Yana Teupin Batèe. Laôt Ni Blang Pé, ilèe pajoh ma di meunasah geupeudong huköm bak ujong jarôm geuduek ulama. Nyoe meunyoe hana soe telepon-telepon, him nyoe akan lôn ba keu Jumaat ukeue. Hana lôn peuglah malam nyoe beuh. Bah meunan lôn dua lôn peugah haba sidroe na tadi na. Teungku Munir pih hana hadir malam nyoe, jadi lôn teutap na seundirian di studio, meunyoe droeneuh hana neutelepon, lôn deungoe lagu lé tadi. Beumeucéh na parabola. Lôn sayang adoe di mata-mata. Rakan pendengar yang budiman, pat mantong droeneuh beurada, sang lôn rasa ka mangat ban deungoe lagu, hana neutelepon-telepon lé ngon lé. Atau memang hana neuteupeue peuglah him nyang ka na di studio, ka malée deungon Kak Yana kali nyoe. Meunyoe him gobnyan hana tateujeuet telepon untuk peuglah keu nyoe. Him gobnyan yaitu Laôt Ni Blang Pé. Iléh pajoh ma, di meunasah geupeudong huköm, bak ujong jarôm geuduek ulama. Kon cukôp mangat jawaban him nyan, bék malée rakan seutia. Ko lipah pula lipah, pucôk jireubah u dalam paya. Meunyoe him nyoe han jeuet neupeuglah ga sampai paih poh 12 teungoh malam julan teuh. Bék tuwoe neuh, silakan laju, 085322003353, rakan-rakan yang ingin neuk bergabung, yang ingin neuk peuglah him dari Kak Yana. 085322003353. nyan. Soe na beuhe, silakan di 085322003353. Nyoe lôn Iya lagèe ban lhèe ujian keudeh. That na toh ka pendengar banmandum. Mungkin na toke jumpung, toke padé soh. Bèk tuwoe neupeutoe keunoe bak radio untuk neupeuglah hiem dari Kak Yana, ya kan? Jangan mengalah sebelum bertanding. Oke, silakan. Soe na lom nyang ingin neucoba? Meunyoe hana, tadeungoe lom lagu nyang teungoh cukup meusaneut, yaitu lagu Aceh terbaru Faisal Ulka, Seumuluh Cahya. Oh, rakan setia mandum pat mantong, rakan YouTube. Nyoe hanjeuet lôn live lé, berhubung baterai ka lobet. Tinggai cuman 1%, lôn lakèe meu'ah bak rakan-rakan mandum. Malam Jumat ukeue keuneuk live keumbali, karena nyoe hana lôn ba charger. Oh noe mantong bak malam nyang mulia raya nyoe lôn share, lôn live. Mudah-mudahan rakan-rakan mandum seunang dan leubeh kureueng lam haba. Lôn akhiri dengan kata mohon maaf yang sebesar-besarnya di mana na kekurangan, kesalahan, kejanggalan dan kesilapan lôn tuan. Yang insya Allah meunyoe na umu panyang malam Jumat ukeue lagèe biasa bak poh 10 jeuem watèe Indonesia bagian Barat sampoe dengan poh 12 teungoh malam, lôn na selalu di Radio Suara Cempala Kuneng Aceh Timur. Jangan lupa ikut terus dan like, komen, dan subscribe yang tentunya rakan ya. Jangan lupa. Oke, terima kasih dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.